Because this country don red o. Country wey dem suppose share. This country na real laughing stock. Because country wey dem suppose share mad people for different country, dem share am for only Nigeria. Only we country we get Very Dark Man, Portable, Bobrisky, Odumeje. Inside one country, how all of us wan take well? Only for this country, person go carry ring light set up, dey shout, "Don't play." Or you gonna learn. You gonna learn the hard way. This same country, we no do Mother's Day last year because Mummy of Lagos go jail. Everybody now, another person wey dey craze for this country na Akpe. Derere. If you come this show now, tell MOP, "I want to talk to you here inside my head." Derere, Akpe. That one go. Another crazy guy for this country na DJ Chicken. If that guy come here now, he no go say one place. Asap, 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 asap. We come get one pastor wey dey follow dem craze. Odumeje. If that one come here, "Hey boy, I'm the lion in chef. Who you are you from? You call, hey boy. I'm not a comedian." Wey I like na when he speak one English, come correct himself. For example now, "I'm not a comedian." Hey, comedians kwa. Hey, comedians. Le play la mande is power. Le fase pare is power. I'm the Indaboski. All of us don join cult, we no know. The craziest of them all na Portable. That guy fit come this one now, look MOB. You dey right? Guy, me come from Sango. Man, come down, you give me 2 minutes. Oh, this guy here. I wish say Portable dey Big Brother. Na that day Big Brother go come outside. You go hear, "Portable. Kí ló ṣẹlẹ̀? Report to the diary." Yeah, yeah, yeah. Portable na the only guy wey police come arrest, dem sick. Dem say, "Bring him to the station." He say, "You don't arrest me for Sango. You know what I mean?" Portable get 15 album. You no remember lyrics. If you come here now, you go hear, "MOB, he dey sing. I no know wetin I do. You go collect bisa, bisa, za, za, za. Peketa, me, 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 God, I beg, oh. Who go help, oh?" And that guy dey use everything dey trend. Last week, dem put am as wanted. He talk again, "I'm not a criminal, I wanted." MOP, Laughing Stock. And we all know him as the one and the only Kenny Black. Oh, na, na, na. Oh, yeah. Let me hear you say, "Oh, yo, yo. Oh, yo, oh, oh." All the guys say, "Kenny Black. Take my wife." Sorry, bro. Not you, those guys over there. So that was a mistake. I didn't know that that was gonna happen. Okay, make I freestyle small. Una know say I be shy boy. I no get liver to follow woman talk. Bro, my brother, MOP, tell me say Kenny Black, oh. He said, "Kenny," he said, "if you love somebody, walk up to am and tell am you love am." I say, "Why?" He say, "No crime, no." Aha. See, so one day I see this baby for MOP party. I swear, she dey look me, I dey look am. She dey look me, I dey look am. So I walked up to her myself. I say, "Fine girl, I just want to dance with you, babe." Ọmọ má lọ rò pé mo kéré. If your boyfriend come, ni ma mere. Anything you want to ask, pere see. Even if it's, even if it's, even if it's, even if it's, the girl say, "Kenny Black, comot for here." I say, "Why?" She say, "Kenny Black, you. I'm feeling vibes on vibes. I blow your dynamite." She say, "Kenny, you no fit kill my vibe." She say, "You, Kenny Black, I know your type." I say, "What?" She said, "Boys are bad, jokes apart. All my guys, they want to knock, I'm tight." I say, "I'm not like MOP and the rest. I'm a different kind of boy." She say, "You." I say, "Na me, bidi, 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 dum, bidi, bidi, dum, bidi, bidi, dum. Bidi, bidi, dum, bidi, bidi, dum, bidi, bidi, dum, go." And ní ojú ẹlẹ́gbẹ́ o. I no get money now, but mo dúpẹ́ f'Olúwa, f'Olúwa, eh, eh, because, eh, na, na, na. She said, "I have a boyfriend." I say, "You over them all. If they want from Goliath, I be David for life." See, Oluwa dey my side. And when they come, I swear, them go feel it. Them go run it down. Yeah. He said, "Kenny Black." Black, can you come to our house? You no kid. I say me, oh kid. I'm unavailable. Dem no dey see me. I'm on. He say, Kenny Black, how many powers do you have? I'm not Odumeje, but I get Desperado, Lamingo, Balotelli. I get plenty things. So right now I am single because I am looking for someone to satisfy me. Looking for someone to love me completely. Looking for someone to show me true. Single ladies, if you are here, make some noise, oh. Wave at me, wave at me, wave at me. Ah, I don't see why. What God cannot do. Fine girl, what is your name, oh? What is your name? Well, yeah, you. Amarachi, ah, huh? Amarachi Kenny Black, 2025. Amarachi, what do you want for Easter? What should I buy for you? La what? Lambo. Ẹ bá mi kí gbélé o. Ole o. Ole o. Ẹ bá mi, even me, I still dey dab RAV4. Lambo. And na Uber carry me come. Amarachi, thunder fire. You no go bed. DJ, bring it down, bring it down. How you guys doing, Lagos? Make some noise. You no even dey fear. Lambo go, La money. Wow, it's good to be here to support MOP. MOP is my brother from way back, and I'm happy to see him do this. Amarachi, Lambo. I just say, your name Amarachi o, no be Sophia. Lambo. Do you even have a land? Lambo. Sophia no catch am. I no understand wetin Ajele dey talk. Lambo. Lambo. See, that thing don dey trend now. Everybody don use am talk. If Burna Boy come drop freestyle, una feel say that freestyle make sense? No, when we talk to that freestyle, that freestyle make sense? Una no rate me for this industry. Make dem come meet, make I write freestyle for them. Imagine if Burna just call Odumodu. Say, "Bra Alpha," say, "Black fella, black fella, black fella, native." Say, "Wetin be that?" Say, "Black fella, black fella, black fella, native." Say, "Odogwu, Odogwu." And the guy, I don't know how he dey talk, whether the thing dey work with him face. Just watch my face. "Odogwu, that girl fuck up. That girl fuck up. Mo let that girl know, mo let that girl know." Imagine if Burna Boy and Odumodu enter studio, drop that song. E go enter number one. I no really sabi sing like Burna, but I try small. Mo try am. Mo try am. All in favor, say hi. The song go come be Lambo for Lamba. Or Lamba for Lambo. DJ, drop am. So if I stand here, I be Burna, but if I stand here, I be Odumeje. Volume. Odumodu, that guy don enter my head. My nickname is Scrappy. They call me Burna. Black fella, black fella, black fella, black fella, native. Burna Boy go just start. Say, this girl for long I've been chasing. Finally she gracing me quickly. One night the thing be like film trick. Burna Boy. Agbabiaka o. She say make I buy am cow. Agbabiaka o. Yeah, yeah. She say before we collabo, I go pay for her Lambo. Èmi ọmọ Igbo. I tell her make she no worry o. Brother, ṣó lè collabo ra Lambo. Lamba for Lambo. Ó ní kí n collabo ra Lambo. Lamba for Lambo. Ṣó lè collabo ra Lambo. Lamba for Lambo. Collabo ra Lambo. Native. She say if e no be Lamborghini, she no dey gree. For tatata wey no sweet. Big Kala industry machine. As she dey drive Big Daddy, I say make she come over. I come over, she come over, all over. She say big Kala with my car. Allegedly this is all over. Show me. DJ, bring her down. Yes, sir. Yeah, Dabi. Very good. This is our work. We have to keep to date. My pastor must not see that joke. Experience is gone. Because this country don red o. Country wey dem suppose share. This country na real laughing stock. Because country wey dem suppose share mad people for different country, they share am for only Nigeria. Only we country we get Very Dark Man, Portable, Bobrisky, Odumeje. Inside one country, all of us wan take well. Only for this country, person go carry ring light set up, dey shout, "Don't play." Or you gonna learn. You gonna learn the hard way. This same country, we no do Mother's Day last year because Mommy of Lagos go jail. Everybody now, another person wey dey craze for this country na Akpe. Derere. If you come this show now, tell MOP, "I want to talk to you here inside my head." Derere, Akpe. That one go. Another crazy guy for this country na DJ Chicken. If that guy come here now, he no go say one place. Asap, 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 asap. We come get one pastor wey dey follow dem craze. Odumeje. If that one come here, "Hey boy, I'm the lion in chief. Who you are you from? You call, hey boy. I'm not a comedian." Where I like na when he speak one English, come correct himself. For example now, "I'm not a comedian." Hey, comedians kwa. Hey, comedians. Le play la mande is power. Le fase pare is power. I'm the Indaboski. All of us don join court, we no know. The craziest of them all na Portable. That guy fit come this one now, look MOP. You dey right? Guy, me come from Sango. Man, come down, you give me 2 minutes. Oh, this guy here. I wish say Portable dey Big Brother. Na that day Big Brother go come outside. You go hear, "Portable." Kí ló ṣẹlẹ̀? Report to the diary. Yeah, yeah, yeah. Portable na the only guy wey police come arrest, they sick. They say, "Bring him to the station." He say, "You don't arrest me for Sango. You know where I be?" Portable get 15 album. You no remember lyrics. If you come here now, you go hear, "MOP, he dey sing. I no know wetin I do. You go collect bisa, bisa, za, za, za. Peketa, me, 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 God, I beg, oh. Who go help, oh?" And that guy dey use everything dey trend. Last week, they put am as wanted. He talk again, "I'm not a criminal, I wanted." Ah, bro, say why? Everybody wey dey here know my story as a comedian. I went from grass to grace. People pray for me. But I know Ejigbo. Yes, na my former tenant be that. I used to stay with my parents, but now I parent. And you go say, I get people wey pray for me. Tell me say, "Kenny Black, if you keep doing what you are doing, people will call you." People like AY pray for me. I no dey say amen to every prayer. But I saw my landlord pray for my cousin. Say, "You are going places." Till today, we don't know where the guy dey. The guy just dey waka up and down. I say, "Where you dey?" He say, "I dey places, but I no get address." But when they pray for me, somebody pray for me, say, "Kenny Black, president will call you." Ha! I say, "Amen." I've been opportune to speak to two presidents. The only president wey I never follow talk na Donald Trump, because I no dey hear wetin he dey talk. "I'm gonna make America great again. When I make America great again, Joe Biden is not gonna win." Say, "Well, you know, we know, yeah. We know that everybody in Nigeria are coming home. Yes, they are coming home, they're coming home, they're coming home." But when he pray for me, say, "President go call you," very, very distinguished guests, ladies and gentlemen, 2019, Buhari flash me. I call him back. I dey fear you. When I go hear him voice, that man has the calmest voice. I just hear, "Hold on for the president." I hear, "Hey, how are you?" When the judge, we do come here. I say, "What am I on to?" He say, "What want to buy? We can come with boo boo." I cut the call. I do event. 2 days ago, Tinubu call me. Jagaban. That man voice sexy. As I hear, "Hold on for the president," I just hear, "Eh! Eh! Eh!" As I dey crack this joke, I dey see prison. So as you dey video me, video everybody. I no fit go jail, but I dey here. I dey come. Eh! Tell him right where I want to go. I am very, very, very tired. I say, "Who is this?" He say, "What do you want to do when I'm ready to move?" I say, "Thank you, sir." He say, "Kenny Black, what do you want to do at town hall? Different from." All of us don die like this. As music dey trend round the world now, na Wike, you know say Wike don close to Tinubu now, go just tell, "Your Excellency, Your Excellency. I want to tell you something about what I do here. I'm not doing anything here. Your Excellency, look at Burna Boy. There is the music. How do these people know me? It is because of my music. My music. Your Excellency, if you want to win this next election, you have to do music. Look at me. I have a band. Yendeba, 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 Yendeba. Even if people know my song, let me try it. As e dey sweet us, e dey. As e dey. So, Your Excellency, you have to drop a music. Tinubu go be like, I don't know how to do it. I've never sung a song before. So how am I going to sing it? They say, Your Excellency, I will arrange my band. My band and you will compose the song. Especially in Rivers State. When we get there, we will shock them. I will be the MC. Our next election, we just see Wike go just come. Everybody, settle down, settle down. You are shaking your head. You think I will come? You are shaking your head. You are shaking your head. You think I'm going to look at that? I'm bringing on stage our president, Bola Ahmed Tinubu. You can call him Jagaban music. Tinubu go just come. Follow, follow, follow. We are paid for it. Back up. Jagaban, they call me Jagaban one day. Jagaban, they call me Jagaban one day. He go come give his speech. We are getting here in MOB show because you are going to jail with me in a town hall different from Falabo. My administration is going to make everybody here give a subtraction and not an information. Two, not just Let the poor breathe. Don't suffocate them. Let the poor breathe. We have no responsibility. Let the poor breathe. People asking what I will do when I get back to office. I'm delighted to tell you, I'm a gbé wálẹ̀. First day in office. This is First week in office. Yes. Hit the ground running. Second week in office. Hit the ground running. Third week in office. Hit the ground running. Enjoy your weekend. Ladies and gentlemen, wow, that's my time. I hope you guys. All right, ladies and gentlemen. MOP Laughing Stock. Subscribe to my YouTube channel, like the video, drop your comments, and turn on the notification button so you see other beautiful videos when they drop.